Family, ngale mini yenzolo namhlanje ndiniphathele esinye isifundo endiyawuthemba into yobana siyakuphilisa nawe sikuse phambili empilweni. Namhlanje kukho le picture esisithombe sam in 2021. Ndifuna uthetha ngale picture uzujonge namehlo wam uba ndandixhwaleke kanjani kule picture uzokwazi ukuconnecta nale lesson yanamhlanje endifuna wena mntu uthi you feel off balance, you feel disconnected, you feel stuck, you feel overwhelmed, you feel anxious. Uyazi ba xa umamele lento nawe umane uncinga uthi kukho lanto ebekhe wayixelela yona nam mayikhe indise phambili. Mntana sekhaya kukho isintu kukho into ethethwa ngayo kakhulu apha kumagumbi okufundisa zonke i-mediums, I believe, into ekuthiwa yi-quantum jumping, quantum leaping, i-future version of yourself. So bethunani kutsho kule ntetha kukho into isithetho esithi there are 3 versions of yourself that exist at the same time right now. Kukulusanda okwi past, kukulusanda okwi present, kukulusanda okwi future. Lento lena ndiyanqinelana nayo. Ndithi ke namhlanje makhe ndizonifundisa ngoba how did it happen to me, but ngela xesha ndandingayazi uba yilento ibithethwa le 3 versions of you exist at the same time. In 2021, after many years of being umntana okhuliswe that was abandoned by family, abandoned by parents, that was rejected by family, umntana ongeyo favorite, umntana okhule wahlelwa zizinto ezimbi, wajikelwa ziitshomi, wenziwa zizinto ezithile, waphelelwa imisebenzi, wayinhlekisa, and then this girl, which is me, decides in 2021, in 2020 at the end of December uba ndidiniwe man, kunini ndizama impilo, abantu bayaphambili mna ndistuck, kutheni kum kungade kulunge. I had to go ndiyoconsulta. Ayo consultation yokuqala le ndiyakuyo, but ndizawuthetha ngale size ngayo namhlanje. Xa ndifika kule consultation kuthiwe abantu basekhaya bafuna ukubana mandithwase. Nam ndanqinelana nayo ngoba I know the things that we're talking about ukuthi uyabona une-gift unesiphiwo, ndanqinelana naloo nto leyo. Eyona nto ndizothetha ngayo apha ndizothetha ngempatho endaye ndayifumana phakathi phaa kwela phehlo ndandikulo. Ndifikile khona azange ndamkeleke kwasekuqaleni ngoba kwa ukusuka kugajeka nokuthini ndinglo idlozi lam kwathiwa alikho clean, limdaka, funeka lithinthini, ndaphinda ndaba ngumuntu nje ongathandekanga kugobela ene-favorite zakhe. Kwabakho loo nto yenzekayo ngela xesha. Ekwenzekweni kwaloo nto leyo kwacaba iyaqatsela le nto yokungaphathwa kwam kakuhle, because ngoku into eyenzekayo isiphiwo sam kuyo yonke le ngcinezelo bandenzela yona siyaqaqamba, siyashayina, ilight yami iba bright, because when it comes to i-clients ezingenayo plus nabantwana aba no red skirt abanye abandinabo, i-connection yethu is beyond, and also abantu xa bengena apha bezohlahluba bezothini ndikhona ne-group yam and I'm leading it. Okay family, into endizokufundisa yona uba why isiphiwo sam sasiqaqamba phaya kodwa ndiphantsi kwengcinezelo. Kukho into endayifundayo apha ekucindezelekeni mna iminyaka nokukhuliswa ohlobo ndiye sendizichaze bangami. Ndingumntu othi xa esentweni, xa isenzeka ndicindezelwa, ndibe nexesha lobana ndizifumanele uba ndizawuthi nge-me time yam or xa lilixesha lam loyohlamba ekuseni ndifumane elaa xesha lam loyoritshada. So what I used to do, bendine-journal, I always carry journal, ndihlala ndinencwadi mna yobhala izinto ezenzeke, bendine-journal. I-journal yam
used to be divided in 3 parts. It had a past, a present, a future. And what I did that time, sorry family, ndibhale uba yintoni endisurvivileyo, which is i-past yam, ndibhale yonke into ndikhule kanjena ntontoni, and then kwi-present ndibhale le yenzekayo uba ndenziwa le nto apha ndithini. I-future yam ndibhale uba ngedate ethile each and everything embi eyayisenzeka kum kulaa ndawo. Let's say if ndigezelwe nge-14 zikaMeyi ndathukwa ndaxelelwa uba ndithini na ngo-2021, ndandivele ndibhale 14 May 2022 kwi-future yam. Ndigqiba kwam ndibhale uba ndizobe kusenzeka ntoni, ndibhale uba ndizobe sendingekho apha, ndizabe sendingumphilisi, ndizabe sendenza into eso naso naso. Yenzeka bethunana loo nto leyo. Ndayibeka idate, ndafika nakwidate yoba ndizazi uba andide ndiyithwasise or ndenziwe le nto funeka ndenziwe yona njobe idraga nje logobela ethanda into yobana thina simngenisele imali amane siza nee-excuses xa funeka. So ndayenza bethunana ukuthi ndibhale idate endizawuphuma ngayo, nyhani ndaphuma ngayo loo date. So ndizokufundisa namhlanje ukuthi funeka njoba uziva ustuck, udisconnected, off balance, qalisa ukubhala your 3 versions, your past, your present, your future, where you put i-past yakho yonke into ekahleleyo, and then you put your present bethunana, you put your past, you put your present, which is now, you put your future. Kwi-future ne-present, each and every date over ukubana kwenzeke into ethile, bhala la date and then uyibhale in the future uba ngedate ethile nethile lento izabe senzeke so, ndizabe sendisifila so, ndizabe sendingekho apha, ndizabe sekwenzeka so, ndizabe ndihamba ngemoto yam, loo nto uyibonayo. Bethunana, in order for me not to drag lento le post ingabinde kakhulu, I need you to understand that there are 3 versions of you that exist, and the one that is in pilot engumqhubi ngoku yile present. So make sure that i-present yakho, understand that i-past yi-reference, i-future yindawo ozibona kuyo ukuthi nansi impumelelo yam, ndithe kuwe okudaliweyo kulenzeka, apho sifikele kwixesha loba okudaliweyo kuyenzeka, apho sikhoyo ngoku sikwixesha lobana masiyeni phambili siphumelele. Enye nenye eyenzekayo bethunana is just a phase. Love and life family, everything is working out for me. Apho ndinyathela khona kukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokhela ukhanya. Peace out family, love and light. Peace out. Yo, what's up?